الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай кхечира باب سخاوة النفس аьлла долчу дакъан тӀе. Сина комаьршаллах лаьцна. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن القعقاع عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي عليه الصلاة والسلام قال. Пайхамар элира: ليس الغنى عن كثرة العرض. Дац хьуна, бахам бац хьуна дукха даьхни хиларца, дукха партал хиларца, дукха дуьненан хӀума хиларца. ولكن الغنى غنى النفس. Делахь бахам бу хьуна сина бахам. И бу хьуна баккъал болуш болу бахам, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха баккъал болуш болу, хастаме болуш болу бахам, иза сина бахам бу. И са дуьзна хилар ду. И са сутара ца хилар ду. Хьан даьхни дукха хилар дац иза. Хьан даьхни дукха хиларца хьо сутара валахьа, вехаш стаг вац хьо. ТӀаккха Ибн Баттало боху, хӀокху хьадисан маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи: ليس حقيقة الغنى كثرة المال. Баккъал болу бахам иза даьхни дукха хилар дац хьуна. لأن كثيرا ممن وسع الله عليه في المال لا يقنع بما أوتي. Хийла хуьлу хьуна, или дукхах болу нах хуьлу хьуна, Дала шайн шорта рицкъ делла болу, шайн Дала деллачунца тоам ца беш. فهو يجتهد في الازدياد, иза даим савала гӀерташ, кхин а сов даккха гӀерташ хуьлу иза, ولا يبالي من أين يأتيه, и рицкъ мичара деача бала а ца хуьлу цунна, иза хьарам далахь, хьанал далахь. فكأنه فقير لشدة حرصه. Иштта волу стага иза къе волуш санна ву хьуна иза, хӀунда аьлча цунна дукха чӀогӀа сутаралла бахьана долуш. وإنما حقيقة الغنى غنى النفس. Баккъал болу бахам иза сина бахам бу-кх иза, хьан са паргӀат хилар, хьан са сутара ца хилар. وهو, хӀинца и сина бахам хӀун бу хьуна аьлчи, من استغنى بما أوتي وقنع به ورضي. Иза Дала шена делла долчу хӀуманца тоам бар, цунах реза хилар. И ду-кх и сина бахам. Хьайгахь долчунца кхачам бар, цунна реза хилар. ولم يحرص على الازدياد. Хьайгахь долчул а кхин а гуттар доцу, цхьа совваьлла, хьерваьлла долу хӀума дицдина, сутара хьо ца хилар. ولا ألح في الطلب. Иштта дехаргахь ахьа, лахаргахь, дехаргахь хьо гуттар а хьесталуш ца хилар. Иштта хьо валахьа, فكأنه غني, иштта волу стаг иза ву-кх вехаш волу стаг. Цундела тахана масане го вайна, мел чӀогӀа вехаш волу стаг а, шегахь долчунца кхачам ца беш. Мел воккха и миллионер хилчи, мел воккха иза миллиардер хилчи, кхин а савала гӀерташ, кхин а савала гӀерташ, и шегахь дерг гуш ца хуьлу цунна. Мелла а кхин а алсам яккха гӀерташ. ТӀаккха шегахь дерг долчунца иза ваха хиъчи, иза цунна берийн бераш дахалур долуш ахча хуьлу цуьнгахь, даьхни хуьлу цуьнгахь, делахь и сина бахам бац цуьнгахь. Карахь даьхни ду цунна, амма и сина бахам, и сина комаьршалла, и сина паргӀато яц цуьнгахь. Даим сутара ву иза. ТӀаккха савала гӀерташ, шегахь долчул а савала гӀерташ долу хӀума дицдина хьийза иза. Ткъа иштта волу стаг паргӀатонгахь вац иза, синтемехь вац иза, цунна даьхни хиларх къе ву-кх и стаг. Миска стаг ву-кх иза. Шена деллачунца Дала тоам беш воцуш волу. Ткъа иштта стеган бахам хиларх, цунна дахар ца хуьллар тӀехь, цхьа а хӀуманна цхьа синтем боцуш, цхьа паргӀато йоцуш адам хуьлу иза. Шегахь доцчунах самукъа ца долуш, кхин а савала гӀерташ, савала гӀерташ, иштта дӀале и стаг. Цундела сина бахам, сина комаьршалла, сина паргӀато иза чӀогӀа коьрта ю. Иштта Анаса дуьйцу: خدمت النبي عليه الصلاة والسلام 10 سنين. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх деш вара со 10 шарахь. فما قال لي, цкъа а соьга пайхамара ца аьлла, أف قط. Уф аьлла а хӀума ца аьлла цо шега. О, вайх аьлла а хӀума ца аьлла цо шега. وما قال لشيء لم لم أفعله ألا كنت فعلته. Ас цхьа ца дина долуш долу хӀума иштта дина далар ахь ца аьлла цо соьга. ولا لشيء فعلته لم فعلته. Ас цхьа хӀума дичи, И иштта хӀунда дина ахьа а ца аьлла цо соьга. Ткъа хӀара хьадис кхузахь даладар бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, сина комаьршалла юьтучехь, сина дикалла юьтучехь. Иза сина комаьршаллах ду, хьо стага цхьа хӀума дичи къинтӀера волуш хилар. И сина комаьршалла даьхни дӀадаларгахь деккъа цу тӀехь сецца Ӏаш дац иза. И сина комаьршалла цхьамма хьуна зе дича, хьо цунна къинтӀера валар, иза сина комаьршалла юкъа догӀуш ду иза. Ткъа пайхамаран гӀуллакх деш хилла волу Анас, 10 шар чохь цуьнгара жима а ву, гӀалат долуш хилла, кхин хӀуллуш хилла, хӀетте а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀоршаме цкъа а вист ца хилла цуьнга. Иза цуьнан сина комаьршаллах ду иза. Иштта дуьйцу Анас ибн Малико: «كان النبي صلى الله عليه وسلم رحيما». Пайхамар чӀогӀа комаьрша, чӀогӀа къинхетаме вара иза. «وكان لا يأتيه أحد إلا وعده». Пайхамар волчу цхьа а ван ма ца вогӀура пайхамар цунна диканца ваӀда ешме. «وأنجز له إن كان عنده». Шегахь яла хӀума ялахь дӀалора цо. Яцахь, шегахь ваӀда йора цо, шегахь еача ша иштта лур ю хьуна олий. «وأقيمت الصلاة», ламазан къамат дина, нах дӀахӀуьттуш бара ламазе. «وجاءه أعرابي فأخذ بثوبه». Ткъа цхьа акхарбо ван веана бедуин. Цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бедар хьа а лаьцна, элира цо: «إنما بقي من حاجتي يسيرة». Сан цхьа кӀеззиг гӀуллакх дара-кх дисина чекхдаккха дезаш. «وأخاف أنساها». И гӀуллакх дицдаларна кхоьру со, хӀинца вай ламаз дина дӀахӀоттахь, и дагардаларна кхоьру со аьлла. ТӀаккха ойла е ахь, ламазан дӀахӀоьттина, молла кхайкхина, ламазан къамат дина, пайхамар ламазе дӀахӀотта хьалха волуш ву, нах могӀарш дина Ӏаш ву, цу юккъе ван веана, аӀрабичо боху, цхьа гӀуллакх дара шен чекхдаккха дезаш дисина. И дицдалур ду шен ламаз дахь, и дицдаларна кхоьру ша, иштта и чекхдаккхахь шен боху. Тахана вайна тӀе нисделчи, ламаз дина даьлча цхьа дийр ду вай хӀара важа аьлла, кӀоршаме дистхир дара-кх вай цу стаге. Хьан гӀуллакхал хьалха даккха дезаш ламаз ду аьлла. Пайхамар хӀун дира? «فقام معه», цу стагаца дӀа а вахана. «حتى فرغ من حاجته». Цу стеган хьашт кхочушдира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна кхочушдан дезаш дерг, цунна гӀуллакхе хьаьжира иза. Цул тӀаьхьа и чекхдаьккхина, «ثم أقبل فصلى». Хьа а веана ламаз дира цо. Иза сина комаьршаллах ду иза. Иштта хӀокху хьадисехь фикъхӀан цхьацца масъалат хьаоьцур ду вай, иза Ибн Хьаджарс боху: «فيه جواز الفصل بين الإقامة والإحرام إذا كان لحاجة». Къамат динчул тӀаьхьа ахь ламаз дехкале, хьан цхьа хьашт далахь, цу юккъе хан ялийта мегаш хилар гойту. Цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамат динчул тӀаьхьа дӀа а вахана, и стеган гӀуллакх кхочуш дина хьавеана-кх иза. Юхане къамат ца дина цо, шайн ламаз дӀадихкина. Цундела цу юкъа хан яларо, цхьа нужда йолуш, цхьа хьашт долуш далахь, хӀума дац. «أما إذا كان لغير حاجة فهو مكروه». Амма цхьа хьашт доцуш и далахь, къамат динчул тӀаьхьа цхьа хьашт доцуш иза, ламаз шен дӀа ца дехкахь, тӀаккха нежелательно ду иза. Иштта Ибн Раджабас боху: «فيه دليل», хӀокху хьадисехь далил ду, «على أن الإمام له أن يؤخر الدخول في الصلاة بعد إقامة الصلاة إذا كانت له حاجة». ХӀокху хьадисехь далил ду, тоьшалла ду, хьалаваьллачу имаман мегаш хилар къамат динчул тӀаьхьа ламазан, ламаз дӀа ца доьхкуш тӀаьхьататта, нагахь санна хьашт далахь. Иштта Джабира боху: «ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فقال لا». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга цхьа хӀума цкъа а дехна ма дацара цо хӀан-хӀа аьлла. ХӀан-хӀа олуш дан дацара цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан комаьршалла, цуьнан син комаьршалла хилар гойту иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шегахь ца хилчи, и стаг хӀан-хӀа соьгахь дан а дац, гуттар а цхьа чавхош дац ца олура цо. Иштта ца олура цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «قلت لا أجد ما أحملكم عليه». пайхамарш бехказло волуш шега, гӀазоте бига шаьш аьлла нах тӀебаьхкича ву аьлла, шуна дӀабига хӀума ца карайо шена аьлла. Иштта хаза олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Олуш хилла цо шегахь ца хилча, хӀан-хӀа. И хӀан-хӀа бохуш дерг хаза олуш хилла цо иза. КӀошме олуш ца хилла цо иза. Амма шегахь йолчу хенахь цкъа а шега ехна хӀума юхатухуш ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ма аьллий, цхьана стага пайхамар волчу ван а веана, цхьана шина лома юккъахь долу уьстагӀий. Шега дехча дӀаделла-кх цо уьш. Цул тӀаьхьа и стаг ван а веана, хӀун аьлла шен къоме: «أسلموا, бусулба дине дуйла, хӀей нах. فوالله إن محمدا ليعطى عطاء ما يخاف الفقر». ВаллахӀи, Мухьаммада къоьллах ца кхоьруш волчу стага санна дӀалуш даьхни ду шуна аьлла. Цундела боху Анаса: стаг дуьне бахьана долуш бусулба дине вогӀур, и дине веанчул тӀаьхьа йоккха хан ма ца йолура, и бусулба дин цунна уггар дукха дезаш хиллалц дуьненал, оцу дуьнен тӀехь мел долчу хӀуманал а. Иштта Ӏабдуллах бин Зубайра боху: «ما رأيت امرأتين أجود من عائشة وأسماء». Суна тӀех комаьрша гина ма яц шина зудчул а, Ӏаишати, Асмаи. Ӏаиша, Асма ши йиша ю-кх и шиъ, Абу Бакр йоӀ. Церан шина да мел комаьрша хилла хаьа вайна. ТӀаккха «وجودهما مختلف». Цаьршинна комаьршалла тайп-тайпана яра. «أما عائشة فكانت تجمع الشيء إلى الشيء». Ӏаишата шена хӀума вовшах тухура цо. Хьагулйора цо, «حتى إذا كان اجتمع عندها قسمت». И гулъеллачул тӀаьхьа тӀаккха дӀасаоькхура цо. «وأما أسماء», амма Асмаа хӀун дора, «فكانت لا تمسك شيئا لغد». Кханенга хӀума дӀа ца юьллура цо, сразу дӀалора цо сагӀина. Ӏаишата гулъе дӀасаоькхуш хилла, Асмаа хьакара кхоччуш кханенга ца йоккхуш дӀалуш хилла цо. И шиъ санна комаьрша шиъ зуда гина ма яц шена боху. И шиъ санна комаьрша Ӏабдуллах бин Зубайра. Цундела Ӏаишата деш дерг хьагулъе дӀасаекъара иза. ХӀунда аьлча цхьанна елча кхечарна хала ца хетийта, гулъе дӀасаоькхуш хилла. Асмаа шен кара йогӀуш ерг дӀалуш хилла. ХӀунда? ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума кханенга йоккхуш цо ца хилан дела. «كان النبي لا يدخر شيئا لغد», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума кханенга дӀа ма ца юьллура цо аьлла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма хила, бӀаьрмециг ма хила аьлла. Хьагулъеш, хьагулъеш, хьайна оьшучу хӀуманал хьо сов яьлча а, дӀаяла гӀерташ ма хила. То есть дӀа ца яла гӀерташ ма хила. БӀаьрмециг ма хила. Хьо иштта хилахь, Дала хьуна беркат дийр дац. Ризкъ хьуна гаттарца Дала бекхам бийр бу. Иштта хӀокху хьадисехь мегаш долу хӀуманна тӀехь нехан мненеш разный ялахь, уьш вовшах лара езаш хилар. Ӏаишат, радияллаху Ӏанха, цо гулъе дӀалуш хилла сагӀина хӀума, Асмаа кара йогӀуш ерг дӀалуш хилла. Иштта хилла уьш шайн синкомаьршалла а, синпаргӀато а йолуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш а. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.